Verið velkomin í Hljómaðall, þar sem fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánar upplýsingar á hljómahöll.is. Komið sæl og verið velkomin í Suðurnesja Magazine. Það skemmtilegur þáttur framundan. Við fylgjum Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra í enn einni Suðurnesja heimsókn hennar. Þá hittum við Keflvískan Færeying og kynnum okkur og hittum upp fyrir verkefnið Skólaslit 2. En við byrjum þáttun með forsætisráðherra en Katrín hefur heimsótt Suðurnesja nokkuð reglulega síðustu misseri. Þegar svæðið hefur ýmist verið í ólgusjó, syngjandi uppsveiflu eða í tengslum við eldgos. En í einum af þessum heimsóknum á fundi í Keflavík í ársbyrjun 2020 hafði hún á orði að einn besti vinur hennar á Suðurnesjum, Jónatan Stefánsson, væri í flottri rauðri lopapeysu, auðvitað merktri VG. Hann tók hana á orðinu og lét prjóna á hana peysu sem hann svo færði henni í júní sama ár. Við hefjum innslagið í þeirri heimsókn. Þær eru misjafnar heimsóknirnar og gjafirnar sem forsætisráðherra Íslands fær alla jafna. Suðurnesjamaðurinn Jónatan Jóhann Stefánsson er gallharður stuðningsmaður Katrínar Jakobsdóttur og kom færandi hendi með óvænta gjöf til hennar nýlega, takandi á ráðherra bíl auðvitað í stjórnarráðinu. Sæll og blessaður, Jónatan. Þú vertu nú bara margfaldlega velkominn. Katrín kom með félögum sínum í heimsókn til Suðurnesja rétt fyrir COVID-19 og fundaði þar með fólki víða á svæðinu. Á einum fundinum á Hótel Keflavík var Jónatan mættur til að hlýða á sína konu en þá hafði hún meðal annars á orði að hann væri fallegri íslenskri lopapeysu. Hann tók hann á orðinu og fékk saumakonuna Kristínu Kristjánsdóttur í samgeri til að prjóna peysu á Katrínu. Heyrðu, þá verði nú eins að fá að sína þér. Komdu, það sína þér aðeins hérna. Jónatan er vinmargur maður og þeirra Ásmundur Friðriksson og Margeir Elentínusson fóru með honum til fundar við Katrínu til að færa henni peysuna. Margeir sem einkabílstjóri og Ási sem aðstoðamaður. Fullkominn, sagði Katrín og undir það er hægt að taka. Ég væri ekki að minni ef ég hef ekki pekið að skarið. Þegar ég sagði Steingrím í Skipholtinu, hann sagði að vera með 0,2%. Ég vil hætta þessu. Ég kom með einn nýraðan á garðurum, ég ætla að fara að kaupa vínubröðu, flokkurinn er til aðeins. Og stílabók. Já. Námur í stílabók. Já, ég fór líka. Hvað segir þér? Varst ekki stofnfélagi númer? Ég fór að kaupa stílabók. Þeir voru svo lág svo á að skrifa. Annars hefði hann verið númer eitt. Ég er ekki stofnfélagi, þannig að ég... Svo sagði ég alltaf Gísla. Þeir hringdu alltaf í mig og Jón Gunnarsson. Ég sagði, svo er að hlaupa út og svo þegar ég... Hann bara fyrir yfir og komið. Jón Bjarnason, já. Svo gekk hann á hlóknum já. Og svo sagði ég,
Þetta er ekki leikreglu sem ég setti. Að ganga úr flokknum og ganga í annan og ná ekki inn til að hjálpa stjálfni sínum. Þú var nætti svona sem Seðlabanka svo. Það er stórt skot í rúna. Þetta eru sannar sögur. Tíkastinn breiðið spjótt. Þetta myndið óbreiðið öll. Já, svo hringdi allt í mig og bað með að hætta. Og svo hringdi Sigga Jóhanns og sagði ég væri all plantan í svo Magga Frímanns. Ég sagði að þú ert nú hættu og kemlaðið. Þú veist allt um það, ég var dökkun, pabliðinu var með mig á bílaverkstæðinni þegar hann bjóðið til. Í fyrsta lagi velkominn til Grindavíkur. Hvað ert þú búin að vera að gera inn í dag? Hvert er erindi? Já, ég átti nú eiginlega tvö erindi, þannig að þetta kallaði bara á heimsókn, þannig að annars vera heimsækja vinn minn Jónatan og svona fari við stöðuna með honum og hins vegar að hitta hér bæjarstjórnina og fara hans yfir stöðuna eftir síðustu jarðskjálftahrinu og eldgoss. Ég kom hérna líka í raun og veru þegar síðasta hrina stóð yfir áður en hún braust út í fyrsta eldgossinu og þetta er náttúrulega auðvitað gríðalegt álag á bæjarbúa og kalla bara á það að bæði að ríki og sveitarfélag og allir aðilar vinni bara einstaklega vel saman til að takast á við þetta. Nákvæmlega. Þú hittir náttúrulega góðvinðinn hann Jónatan sem var sjöundi stofnfélagi Vinstri grænna. Já. Hvernig var það? Það var náttúrulega bara yndislegt. Síðasti, ég hef ekki heimsótt hann hér í Grindavík, ég heimsótt hann síðast í Suðurnesjabæ og þar gaf hann mér þessa peysu sem er hérna merkt VG og við eigum sem sagt nánast eins peysur. Þannig að það var náttúrulega bara yndislegt eins og alltaf. Jónatan er auðvitað bara hafsjór og fróðleik og man ótrúlegustu hluti. Hefur gefið hérna Vinstri grænu mikið af svona ýmsum sjóminjum þannig að ég segi það nú í gríni að skrifstu hún okkur stundum eins og svona útibú frá sjóminnasafninu. Það er allt Jónatan að taka. Og svo hittir bæjarstjórnina. Hvað var fjallað hérna á þeim fundi? Já, sko, jarðhræringar voru nú aðalmálið og bara auðvitað eins og ég segi. Þetta er búið að vera mikið álag á bæjarbúa. Ótrúlega gott samt að heyri fólkinu hér í bænum hvað það er hérna. Einhvern meginn tekur alla miklu æðruleysi og ég þakka þannig líka hvernig sveitarstjórnin hefur haldið á málum og hvað það hefur verið gott samstarf einmitt við ríkið og líka við bara alla þessa aðila, almannavarnir, veðurstofuna, jarðfræðingana og alla þá sem þurfa að koma á málum. En það er mikilvægt að við höfum ákveðina plön, getum við sagt, því við reiknum að því að þetta sé ekki einstakir atburðir, heldur að við getum átt vonað þessu í raun og verið hvenær sem er. Svona aðeins að Suðurnesjunum í heild sinni. Það er búið að vera mikil aukning íbúa hérna á Suðurnesjunum og sem og bara uppbygging í flugstöðinni. Er ríkið að gera nóg í uppbyggingu á innviðum til að takast á við þessa fjölgun á svæðinu? Ég það má þetta alltaf dælum það hvort það er verið að gera nóg. Það er auðvitað verið að byggja tölvert upp í flugstöðinu og flugvallarsvæðinu og mikla fjárfestingar sem þar hafa verið. Ég held að mér sé nú ég held kannski að við sjáum það núna bara eftir COVID þegar við þetta bara allt fellur niður í raun og veru hvað viðspyrnan hefur verið hröð. Þannig ég held nú að það sýni það að það er rétt ákvörðun einmitt að halda áfram fjárfestingum í hérna í Keflavík. Skiptir miklu máli að við búum vel að þeim stað þannig að við getum tekið vel á móti fólki. En síðan má þetta alltaf deilum hvort að nóg er að gert og mér er nú svo ofalegu huga allar þessar jarðhræringar og við þurfum auðvitað að hafa ákveðnar áallanir líka bara vegna raforkumála, vassmála og annað slíkt. En nú var máli málana svona undir lokin. Hvað stendur þú í stóra lakrísmálinu? Já, þetta er náttúrulega augljóslega íslenskt í fyrsta lagi og í öðru lagi þá er náttúrulega íslensku lakrís bestur í heimi. Þannig að hérna, það er bara þannig, það þarf ekki að ræða þannig. Sævar Halldórsson var þekktur einstaklingur í Keflavík fyrir nærri hálfri öld og hélt meðal annars úti tíma verslun og viðgerða þjónustu á raftækjum við Hafnargötu 25 í Keflavík ásamt félaga sínum Ólafi Tollasíus Jónassyni. Sævar var viðloðandi íþróttir meðal annars handbolta en hann heillaðist af færeyskri snót sem plataði hann til Suðureyjar þar sem hann hefur alið manninn síðan. Sævar Halldórsson, gamalt Keflvíkingur mættur á ljósanótt. Hvernig er tilfinningin? Hún er góð. Það er að ég verið alltaf Keflvíkingur þó að ég er búin að búa í færinu 42 ár. Já. Ég er eins og runni júl, alltaf Keflvíkingur. Já, gott að heyra. En við erum hérna á svolítið skemmtileg stað, Hafnargötunni í Keflavík og hér varstu með verslun þegar þú varst ungur maður. Já, ég og Óli,
við byrjum hérna með Radio Noist. Við hefum lært hjá Einari Stefánssyni út af Svirkjun og við byrjum fyrst upp á Smáratúni, Smárakjör, þar sem Axel Jónsson byrjaði í gamla daga. Og svo fórum við hinga og vorum hér í 4-5 ár og seldum plötur og sjónvör og útvör og gerðum við líka. Já. Það aldeilis breyting í þessum efnum. Ertu á Spotify? Nei, ekki. Það þekki ég ekki til. Það eru fáir að gera við sjónvarp í dag. Það er alveg dauð stétt eins og skómakarinn eða skósmiðurinn. Það er bara hent og fengið nýtt í dag. En hvernig stóð því að þú fluttir til Færeyja fyrir 42 árum síðan? Hvað varstu gamall þá? Ég var 33 ára og ég hitti konuna mína. Hún kom til Íslands og hún var að spila handbolt og svona getur allt skeið í samband við íþróttirnar. Hvernig myndirðu, er mikill munur á Færeyjum og Keflavík? Eða Íslandi? Já, Færeyingarnir voðalega vinalegir og hrekklaus þjóð. Og þeir líta alltaf upp til Íslendingar og allir þessi gömlu mennirnir sem kom í kaffi hjá mér. Ég hef svona kaffistofu, það sem ég að gera við eitt og eitt sjónvarp og eitt og eitt útvarp. Það koma myndi 15 og 20 og kalla hvern einast á morgun í kaffi. En nú engi Sævar þar, svoleiðis að þeir vera bara sjálfir. Og svo koma með kökur og ég gera einhverja pönnukökur og öflur og þetta er svo orðið svona hefði í 15 ár. Já, og hvað það að spjallum að kaffihúsinu? Það er svo ýmislegt, það er daglega lífið og gamla sögur frá Grænlandi og sjómannasögur og sögur þegar þeir voru á Íslandi á vertið. Það komu mjög margir frá Suðurey til Sandgerðis og á Suðurnesin. Og það er stór ætt. Frá, mikið tenging. Mikið tenging þar á milli. Og eins og ég segi, Sandgerði er kannski 150 fólk sem hefur rætur til Suðureyjar. Saknar einhvers frá Keflavík eða Íslandi? Ég hugsa oft til Keflavík. Ég sé fólkið það sem ég þekkti í gamla daga. Ég fer oft í kirkjugarðinn og þá sé ég að þessi er farið. En þá sér maður fólkið fyrir sér. Þetta er ótrúlegt að sjá hvað breytingarna hafa verið og æskan er svo elskuleg. Ég mætti fjórum strákum og þeir segja halló og góða daginn. Já. Ég var svo ánægð að sjá að þeir voru segðu góða daginn. Já. Þú er náttúrulega komið hérna nokkur sinnum eða alveg reglulega. Þetta er náttúrulega alveg ljóst að þetta er allt annað sveitafélag heldur en þegar þú varst hérna 30 og yngri. Þetta er mikið stærra. Í gamla daga þá þekkti mann næstum öll. Hver áttu heim í hverju húsi og svo tíð er farin. En það er sama neysti í Keflavík eins og var í gamla daga. Þetta er menntunabær sem hefur og bæjarfélagi hefur skapað mikið fyrir ungdóminn hér. Bara nóg að sjá sundlaugin og íþróttasvæði og allt sem hefur verið gert hérna síðustu 30 ári. Man gat ekki dreymt að svona fór að koma í Keflavík miðað við gömlu sundlaugina og gamla malavöllnum fyrir ofan Hringbraut. Þú varst nú í íþróttum og varst að þjálfa líka, handbolta og eitthvað fleira, ef manni það ekki rétt. Já, ég var mikið í KFK og Siggi Steindórs, hann var höfðingi hjá okkur öllu strákanum í KFK og þá má segja að handknattleikurinn og fótbolt, knattspyrna eins og Hafsteinn Guðmundsson, þeir tveir höfðingjarnir, þeir sköpuðu knattspyrnuna og handboltan á minni þegar ég var ungur. Og Siggi Steinþórs var ótrúlegar að fara í ferðalög til Vestmanneyja og til Húsavíkur og Akureyrar og það var ótrúlegt. Við fórum með þrjár rútur, fullar rútur á ungu fólki frá SBK. Já, Magnað. Og það er skemmtilegt. Já, þetta bara gerði það að fólk urðu vinir fyrir lífið sem fóru þessi að ferðirnar og þegar maður hittu fólki aftur og eftir kannski 30, 40 ár eða 50 ár.
það var ótrúlegt að þetta hvað það var allt öðruvísi þá var ekki síminn og þá var ekki Facebook og nú ganga allir með síma og hafa fá illt í hálsinn og hafa svo upptekin af símanum það er öðruvísi Þannig að þú ert að hitta marga núna á ljósanótt í Reykjanesbæ? Jú, ég fer í 27 talið, það beint hérna. Já, það var líka árgangagönguna. Hérna, það stendur 27 á húsinu. Já. Svoleiðis að, og svo mætist við á dús, kaffi. Já. Og það alltaf gaman að hitta skólafélaga og skólasískinni og það sama í neistin hjá, þegar maður sér þau aftur að koma ekki saman og spyrja þetta í færvegjum og hvernig ég hafi það og það bara gaman. Nemendur grunnskólan á Suðurnesjum vöknuðu spenntir á hverjum einasta morgni í október í fyrra til þess að lesa nýjan kafla í sögunni Skólaslit. Sagan hrollvekja og hugarfóstur kennsluráðgjafa á Reykjanesi og Ævars Þórs Benediktssonar rithöfundar. Nú komið að Skólaslitum 2 og fær sagan yfirskriftina Dauð viðvörun og má búast við enn meiri hrylling og nýjum kafla á hverjum einasta virka degi í október. Hvernig kviknaði hugmyndina að Skólaslit? Já, það var hringt í mig og ég var spurður hvort að ég var laus sem ég var ekki en hugmyndin, svona grunnhugmyndin var samt eitthvað sem kýtlaði mig það að reyna að búa til einhvers konar lestrarkveitandi efni þá fyrir drengi en náttúrulega fyrir alla samt og þeir sem voru hinum einu á línunni voru meðal annars Anna og fleiri frá Reykjanesinu og við byrjum bara að henda bolta á milli og úr varð skrýmsli sem tók yfir Reykjanesbæ og fleiri bæjarfélög fyrir ári síðan og nú ætlum við að endurtaka leikinn og bara endalega ná öllum Og hvernig hafa viðtökuna verið bara hjá skólum á svæðinu og almennt á landinu öllu? Sko skólar á okkar svæði, Reykjanesbæ, Suðurnesjabæ og Vogum ásamt félagsmiðstöðinni og bókasafninu okkar hérna í Reykjanesbæ voru samstarfsaðilar að verkefninu. Þannig að þeir tóku bara fullan þátt og síðan hérna buðum við auðvitað öðrum skólum á landinu að taka þátt í gegnum skólaslit.is og viðtökuna létu nú ekki á sér standa. Já, ég held að ég geti sagt að það hafi verið 100 skólar sem tóku þátt. Svona opinberlega og við ætlum að gera enn betur í næsta verkefni. Nákvæmlega. En nemendur sjálfur, hafið þið fundið, eða kannski þú aðlega, hefur þið fundið fyrir svona bara miklu meðbyr í þessu? Já, það sko fyrsti kaflinn í fyrstu skólaslitunum byrjar því að það þú labbar inn í skóla, það allt í rúst og meðal annars út í einu hotni hálfur íþróttakennari og ég fékk sko senda nokkra ljósmyndir þar sem nemendur voru að endurgera þessa senu og ef maður hefur ekki meikað sem barnabókahöfundur þegar maður fær sendar myndir af hálfum íþróttakennurum þá vil ég ekki vita hvað það sko. Þannig að viðbrögðin hafi rosalega góð og sérstaklega eins og núna því að nú erum við að fara í skólana hérna á Reykjanesi og nú segja þeim að það sé að koma nú semst framhald. Þau eru svo duglega að henda í mig hugmyndum en svona en hvað með þetta? Hey, hvað ætlar að gera númer 3? Og ég okay, klárum númer 2 fyrst. Þannig að það búið að vera rosalega gaman að finna samtalið sem að skapast og það líka ýtir undir þeirra sköpunar þörf og sérstaklega ef þau sjá að hugmynd frá þeim verður svo að einhver í bókinni að þá plantar það fræjum sem seinna verða svo kannski bara að metsölu hugmyndum og einhverju slíku. En nú hafa skólanir verið að taka sig svolítið til og gera verkefni út frá þessu. Með, hvað eru þið til dæmis búin að vera að gera á síðasta ári í tengslum við skólaslit 1? Já, það voru bara alls konar skapandi og skemmtileg verkefni sem eru til og hérna og uppskeru hátíðir í flestum skólum. Þannig að það var hérna ýmislegt og voru kannski gaman að fylgjast með núna í skólaslitum 2 að hérna að þessu áframhaldi hvað gerist. En mér líka mikilvægt að tala heimilin í þessu sambandi því það voru ekki bara skólarnir og nemendur heldur tókur mjög mörg heimili þátt. Og hérna í Reykjanesbæ á Íslandi og líka í útlöndum. Við fengum heimsóknirinn og síðina frá bara mörgum löndum. Ég nú ekki alveg með tölu við það. Nei, það er bara um allan heim í rauninni. Af því að þetta er á netinu, kemur nýr kafli á hverjum degi og þá einmitt, við buðum bara letum fólk erlendis vita og svo spurðist þetta bara út. Já. Hvað fannst ykkur skólaslit 1? Mér fannst það bara mjög áhugavert að vera að gera svona verkefni með honum Ævari. Mér fannst mjög skemmtilegt að vakna og fara að hlusta söguna og ég var mjög spenntur. Munið þið eftir einhverjum verkefnum sem þið gerðu í skólanum tengt skólaslitum?
Ég man eftir því að við höfum teiknað merkið sem stóð á skólaslit á og að við höfum brentað át myndir og hengtar upp á vegginn úr bókinni. Og voru þetta skemmtileg verkefni? Já. Fannst ykkur skólaslit eitt íta undir áhugur á því að lesa? Já, mjög gaman. Það gerði það hjá mér sko. Af hverju haldið það? Var það hryllingurinn eða hvað var það? Mér finnst það bara spennan. Já, ég eiginlega bara sammálaðan með það sko. Lásuð þið eða hlustuðu þið á söguna? Ég hlustaði á hana en svo byrjaði ég að lesa hann í gær út að ég kom með bókina. Ég var að hlusta og lesa sama tíma. Og næsta saga heitir Dauð viðvörun. Hvað vonist þið til þess að gerist í henni? Ég held að bara segir það í nafninu eða sko. Bara mjög spenntur að sjá hvað gerist. Er eitthvað ákveðið sem að ykkur langar að sjá? Ekkert sem þetta eftir í hug, sko. Nei, ekkert sem þetta eftir í hug. Hvað finnst ykkur það að sé að koma út skólaslið 2 núna í október? Var rosa spennandi og já. Ég alveg mjög spennt fyrir því. Af hverju eru þið spenntar? Út af hryllinginum, æst. Út af því að ég veit ekki bara að skemmtilegt. Já. En núna í fyrra þá kom út skólaslit 1. Hvað fannst ykkur þá sögu? Bara mjög fannst það að vera mjög góð. Bara skemmtilega. Það bara, þegar hún kom út þá var ég bara dálítið hrædd út því að, já. Og gerðu þið ykkur verkefni í skólanum tengslum við þá bók? Alveg eitthvað en ég bara man ekki hvað verkefni. Og voruð þið að hlusta eða voruð þið að lesa söguna? Ég var bara að gera bæði. Já, ég var bara líka að gera bæði, sko. Og hvor var svona skemmtilega, að hlusta eða lesa? Hvað finnst ykkur? Hlusta. Af hverju? Bara, það þarf maður ekki að lesa. Já. Hvað fannst ykkur skólaslit 1? Geggja skemmtilegt. Hvað var skemmtilegast við þá sögu? Það er skóin sem breytist í zombi. Ok. Og hvað viljið þið eiginlega sjá í skólaslitum 2? Þegar hvað heitir hann aftur? Þegar gaurinn sem breytist í úlf kemur aftur. Og því að hann breytist í hundan. Líka hann að fólki sleppur að zombi honum. Fannst ykkur skemmt? Skemmtilegt að lesa hina söguna og fannst ykkur það íta undir svona áhuga ykkur að lesa? Já, við þurfum alltaf að hlusta í næsti. Og hlustuðu þið báður á söguna, þið lásuðu ekki? Nei, við lásum ekki. Ég var reyna á bókina en vinur minn tók síðasta. Nú ert þú íslenskukennari og varst væntanlega að vinna eitthvað með verkefni í tengslum við skólaslit í fyrra. Hvað gerðuð þið og hvernig tóku krakkarnir í það? Við vorum að reyna að hafa sem fjölbreyttustu verkefni, en fyrst og fremst var þetta verkefni náttúrulega miða við miðstig og ég er að kenna á unglingastigi, en við reyndum samt sem áður að reyna að tengja þetta upp á unglingastigið og við vorum að hlusta á söguna og vorum síðan að vinna bara ýmislegt verkefni út frá því, bæði hvað var það ritun, leskilning og ýmislegt fleira, en síðan það sem við komum unglingunum mest, þá vorum við kannski að reyna að hafa þau og virkja þau mest í sem sagt loka atriðin sem vorum að gera. Við settum sem sagt upp hérna svona hrekkjavöku og skreittum salinn, unglinga sem sagt nemendaráði, það skreitt allan salinn. Smíðakennarinn var með krakka þar sem að smíðu líkistu og ýmislegt fleira svona sem við gerðum, þannig að á unglingastíginu vorum við fyrst og fremst að virka þau þannig í kringum þetta og hlusta og ýmislegt svoleiðis. Þetta er náttúrulega smá átak sem tengist þessu að reyna að bæta bæði læsi drengja og svona áhuga á lestri. Tókstu eftir því að þetta kveikti einhvern áhuga meðal nemenda? Ég tók eftir því, sérstaklega á því stigi sem við vorum að hugsa þetta fyrir miðstigið, en líka alveg upp á unglingastigi. Krakkarnir vildu alls ekki að við myndum sleppa því að lesa eða fara yfir þetta og fá að hlusta á Ævar, sjá myndirnar og ýmislegt svolítið og þetta bauð upp á margar skemmtilegar umræður í kringu það. Þannig að já, mér fannst þetta að takast vel til og er gífulega ánægður að Reykjanesbær og við hér í skólanum hérna ætlum að halda með þetta áfram og vera aftur í samstarfi við Ævar. Og þannig að já, ég held því fram að þetta hafi hjálpað mikið. Eru þið komið einhverja hugmyndir fyrir það sem á að gera núna í skólaslutinu 2, einhver verkefni? Já, sko við erum kannski komið hugmyndir af einhverjum verkefnum sem eru bara svona hefðbundin verkefni sem við værum hvort er að gera en að reyna tengja þetta. En síðan þurfum við bara að pína að sjá hvernig sagan þróar, hvert sagan fer með okkur, hvað við getum gert.
eins og til dæmis varandi lokahátíðin eða eitthvað svoleiðis, að við svona fengum örlitla hugmyndir í dag hjá Ævari hvað sagan fjallar en við vitum það ekki alveg endalega og hérna, þannig að það kannski líka spenningunni í kringum þetta að geta þróa það jafn óðum meðan að við erum að hlusta á söguna. En nú varst að skrifa alltaf á hverjum degi, eða ekki, skólaslit eitt. Og hvar færð þú, einmitt, þú færð einhverja hugmyndi frá nefndunum og svona, en hvar er þessi uppsprettað að öllum þessum hugmyndum hjá þér? Kaffi og örvænting nokkurn veginn, hérna, og vitandi það, ég þarf að skila kafla, hann þarf að enda spennandi, en hann þarf líka að fleita söguna áfram og hann þarf að ganga upp í þessum 31 kafla ævintýri. Þannig að í raunin bara þeir rammar hjálpa mér rosalega mikið að búa til söguna í raunin og sérstaklega þetta, hann verður að enda spennandi og það var mjög góð æfing. Þannig að núna skólaslið 2, hverju með að búast við? Bara krakkanir og skólanir. Hefur við kannski að benda á veggspjaldi hérna hérna höfum við uppvakninga hvirfilbyl sem nýtt veðurafbrigði, gjörsala stór hættulegt. Við erum hérna með rútu þannig að það eru greinlega einhverjir á ferð. Þetta í október og í október í fyrra var svolítið vont veður þannig að þetta svolítið að litast af því og við sjáum að hér hópur af einhverjum mjög svöngum að elta rútuna. Þannig að þetta svona nokkra, já og svo ein fljúgandi hérna líka. Þannig að þetta við Ari sem teiknar sem sagt plakatið og teiknar myndirnar við hlökkum mikið til að kom sprauta einhverjum svona nýjum viðbjóði inn í október mánuð fyrir landsmenn. Já, leið og við þökkum fyrir áhorfið viljum við minna á aðra miðla víkur frétta. Við erum að gefa út vikulegt héraðsfréttablað sem dreift frítt öll Suðurnesin og á netinu. Við erum með nýjar fréttir á vikufréttavefnum www.vaffhef.is alla daga og nýjar golffréttir á kylfingur.is. Eins og þau sjáuð þá komum við hér á skemmtilegum bíl, rafknúnu eðaltæki sem við ætlum að segja ykkur aðeins meira frá í næsta þætti. Suðurnesin eru jú bíladellu svæði. Við tökum vel á móti öllum ábendingum áhugavert efni á www.vaffhef.is. Við þökkum fyrir okkur, sjáumst í næstu viku, verið sæl.